No ces niam laus yom? Niam laus no los? Niam laus ces lawv hu cas no? Lus Nplog lawv hu tias me thaub no, ces lawv tias me no. Yog koj xav hais kwv txhiaj koj tias me no. Siab mas. Ok, nyob zoo na, nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Hmo no kuj muaj me ntsis sij hawm thiab ces kuv rov qab los ua ib qho video me me rau peb tau saib. Qhov kuv yuav los hais nyob rau hnub no yog kuv yuav los qhia txog peb mus download cov suab tas lauv es coj los rho rau peb zaj video tas lauv li kwv nej twb pom kuv qhov video es dhau los no na yom. Ces kuv yuav los qhia peb mus tsub na, tab sis ua ntej no kuv kuj thov txim rau coob leej ntau tus thiab yom. Kuv ntseeg tau tias txhua txhua leej txhua tus yeej paub tag lawm na, ok. Tab sis mas kuv xav tias tej zaum kuj tseem muaj tej tug noob xais los tsis noob xaum lawv kuj tsis tau paub thiab no na yom, ces kuv thiaj li los ua ib qho video me me no xwb es thov nej sawv daws ho zam lub txim rau kuv thiab na. Ces peb los mus download ua ke na. Xub xub thawj tshaj plaws ces peb mus rau ntawm qhov no lub Play Store no na yom. Txhua txhua leej lub xov tooj yeej muaj Play Store ces peb nkag mus rau Play Store no. Ces peb mus rau saum qhov no na, saum khun has saum no yom, peb tib taum rau saum khun has no. Ces cov suab tas lauv no ces peb sau hais tias sound effect no na. Peb sau tias sound effect. Sound effect. Sound effect no na yom. Nej twb pom li kuv sau saum ces peb mus rau qhov khun has li no mus yom. Ces muaj ntau ntau lub li no na, ces cov suab hauv tej no tej zaum yog cov suab, suab ib yam suab npuaj tes los suab quaj suab ub suab no suab ub suab no na yom, tab sis mas peb yuav ua cov suab tas lauv ib yam kws qhov video kuv nyuam qhuav tso los no ces peb mus rau lub saum no, lub saum no na nej pom na. Tab sis lub saum no kuv twb download lawm ces peb tib taum li no mus na. Ces kuv twb download lawm, kuv twb muaj lawm yom, ces peb cia li, yog nej tsis tau muaj ces nej mam li mus install, tab sis kuv twb muaj ces peb mus rau qhov open ntawm no xwb na yom. Ces peb los rau qhov open no ces nej ntsia, nej ntsia ces nej saib no cov ntawm no ces cov suab tag nrho na. Kuv mam tso. Li no yom, cov suab no ntau ntau lub li no ces saib nej nyiam lub twg yuav coj mus rho rau nej zaj video no ces nej mam li siv lub ntawd xwb yom. Ces zaj no kuv kuj los qhia peb tsub cov suab li no yog ib zaj luv luv xwb yom, ces peb mus download tau ces lub app ntawd yuav los nyob rau peb xov tooj, nyob rau yam peb xov tooj ntawm no na yom. Ces kuv qhia nej los txog li no xwb es nej leej twg mus download saib puas tau na yom. Download tau ces nej coj los siv rau nej zaj video na. Yog tias leej twg download tau es siv tsis tau npob thiab tsis tau paub muab nws tsub los cia rau ntawm yus qhov file los yog peb hu tias YouTube na yom, yus lub xov tooj na, es tseem nyob rau lub app xwb es yus tsis xav maj muab tsub coj los ua video tau, coj los tso rau yus zaj video tau. Yog tias leej twg tsis tau nkag siab qhov no no ces comment rau hauv qab los yog tias cia kuv mam li ua ib zaj tom ntej es los muab cov suab puas tab, cov suab hauv no tsub los cia ua zoo yam yus cov nkauj los muab tsub los cia ua cov file nyob rau tom yus file es yus thiaj li yuav coj los siv tau na yom. Ces kuv xav tias yuav muab ua ua ke ntawm no tab sis yog muab ua ke ntawm no ces zoo li ntev zog zog lawm es tsam nej laj laj saib ces cia kuv mam li ua dua rau zaj tshiab tom ntej no es nej mam li npaj siab saib rau zaj tom ntej no na. Es yog tias tus twg tsis tau nkag siab no los tos kuv mam ua zaj tshiab, yog tias leej twg ho nkag siab lawm no los kuj thov txim rau nej txhua leej txhua tus thiab na. Es ua tsaug thiab zoo siab nej los koom kuv.